Hwnkhe main kok hwnkhe tabuk borok ano nangjakliya, kothai ano nangya ba, ang borokni kebengmung wngwi tongwi lab kwrwi bwle na. Borok khlai lai thung, bongni birudde bo ang kunu kok saya. Borok khlai lai thung. Kintu ani birudde jephuru kok sana thangkha, ang aboni prokrito jobab le ang rinai. Acha, oboni loge loge tei kaisa ekdom kotor nwng je tini yapri semani yagulo, uklogo, kaisa kotor o je Tipra Motha, chini Tipra Motha party ni to joto nai supremo wngkha chini ha bubagra. O je nwng osok je negligence khaijak tongmani, ba nwng je chajakya wng tongmani, nini je opinion no chini ha bubagra no khe nwng obono twi sara sawi kha ba mada malai kha? Ang o kok rokno twi bubagra bai jotesto salai kha. Bubagra bo belai kha khamjakno, bubagra bo muchungo jotono twi dului chabwi tongnani. Ebong kwbangma jorao no rajnoitik neta rokno onek bar no saka, waire wai saka, norok kebono personal attack ta khlai lai di, rajniti khe rajniti khlai di, kajniti khlai di. Bo jora sao bole rajniti no karwi kajniti khlai lai di, samung khlai lai di, miliwi kwthawi tong di. Hwnkhe bubagrani kok koijon khwnanai tong siba? Koijon khwnanai tong? Bubagra dagi o, omo hai personal attack ta khlai lai di. Teibo personal attack khlai laio chini o bodolo. Hwnkhe bubagrano ang jotesto agi bo hamjago, tabuk bo hamjago, ulo bo hamjaknai. Bini proti ani respect tongo, tobo tongphlainai. Tamo khe bubagrani kok pojonto oro nanai khub borok kom wngkha. Bubagrano, bubagrani poja no heleng rinai karwi, saka saka, saka saka, dopha dopha hwnwi chirigwi tongnai rok maximum no bubagrano pressure rinai borok rok mangsi o jaga o tongwi tongo. Aboni bagwi ang bubagrano belai kheno hamjago. Bini bagwi ani jora muktwi bo kogo. Ang omo bagwi no naini dinorok, jora o bubagra noro ang praino thango agi, bubagra ni hino ang bo thango. Bubagra bai ang kwthalwi tongo. Kintu o ajkal rogo ang bisi thangtaliya. Tangwi himale kam nangwi jangkha, nangyawi jangkha saimaya bubagra mai chanani, twi nwngnani pojonto bubagra no jora riya. Amswk khai bororok haino aswk lai boya khai bo, boya khai bo, boya khai bo. Aswk khe lengpro ri toni o ang muchung liya. Ang muchung liya. Bubagra bai salai kha, kintu bubagra bo abono songsodon khlai ri manya. Bo hwnwi joto jaga o thangwi joto level no bahai khe thik khaina bana. Bini kok khna bai. Mane sana thangkai, kene khe onusason mani lai liya abo hai. Joto no nugwi tongo. Tabuk chini Tipra Motha kuno rules kwrwi kha, kuno niti kwrwi kha. Je jani ja mantwi o amra sobai raja, raja rajotte mai ching tongsu. Joto no raja se tabuk. Bubagrano se ulta proja sanamwi tonbaisu. Tini swk jora tele chini ha bubagra nwng bai kwrwngnani chaitok, chara chaitok kha bo hai. Chaitok kha, ang bo bai ang kok bo salainai, saya tongya, ang khogwi phaiya. Bubagrano call khaikha, tamo khe ang program o tongmani jorao ang bini call receive khlai manliya. Ang horo kok salainai, tabuk samung pai. Tabuk idaningo chwng nukha, chini tabuk BJP party ni je kunu jaga activities wngkha hwnkhe chini, especially chini TTADC area o. O jaga bibhinno bhabe atkijago, bujago, tokjago, oi swkango recently Hejamara o gotona wngwi thangkha, a jaga chini khoroksa takhuk koktwma thumnai Komol Kanti Tripura, bobo sago belaino dukhu mankha. O je patimung rok pari tongmani, abono twi khe nini bwkhak twi tamrok sana muchung? Belai kha khammani kok abo, jesa party ni phano wngthung, tini bono bo dus rio, bono bo dus rilai do. Dus rima bai simi pai thangya. Hai diba? Nwng jesa phano rajniti khlai di, rajniti hwnkhe rajniti khlai di. Nini niti kaham hwnkhe nono rwktharnai, nini niti hamya hwnkhe nono yakarnai. Phiyaba bulai toklai, a bulai toklai ni rajniti, abo bai borokno narwgwi maya. Twi kutungo a bwthakya, twi kwchango, o sakolomo a jagao se a bwthago. Thik, tini, thik. Tini CPIM 20-25 bochor rajotto khlaimani yagulo, tangwi tini baithang ba? Tangwi baithang? Bulai toklai, bono sikiriwi, bono buprewi, sikiri kha, kaino narwgwi mannai hin chongmani a ohongkaro baithango do. Tini jesa party ni phano wngthung, ang nong channel ni bisingtwi obono koina muchungnai, hamjakma bai kwbangma hamyano phobwi mano. Nini hamjakma tongkhai, nini tong kwchang tongkha hwnkhe, nono borok kebo yakarwi thangya, yakarwi thangnai phano se kiphilwi ma phainai. Thik, thik. Bulai toklai bai kebo no narwgwi manya. Kebo no narwgwi manya, hai si kok. Aw, aboni box no tei kaisa swngmung khai. Obo Aswksa gotona wngwi thangmani pore phano, unfortunately, chini jara leader him tongnai rok ba leader hinwi chongjak tongnai rok, borokni buktwi statement rok nugo, obo hai bulai toklai jaga ba bono ba media hinwi siniya ba bobo a kwcharo phai bujak khna ta abo hai rok hinwi ekdom kwlai sakai statement rima rok nugo, sir. Hwnkhe obo tabuk swngmung khe mo se khoroksa media no o je reference, je khnamani chwng, nini phone hola naigwna recording da khai hinwi rogo phone hawi bokhok ka hinwi jeng mangpili nukha o je media takhuk je bujakmani bo niji samani kok. Hwnkhe jodi so media se hinwi siniya hwnkhe nini phone naigwna hogadi recording da khai hinwi abo je bokhokmani ba bokhokjak kha. Abo bwswk jora twi o je neta rokni je statement rima bai nwng bobo hai mane gothokjak, bobo hai nini personally views kaisa abono. Abo a kok a jaga kunu satisfaction kwrwi do. Nwng tini mobile record khaio, khaiya hinwi nwng mobile seknai, buparanai, nono sabo adhikar riba? Bo media phano wngthung, media ya phano se wngthung. Nwng bono bujogwino sai mano. Bo jodi no a jaga a news khainani moto ya hwnkhe nwng bujogwi sadi bono. Bui ya bole na? Tiprasa, Tiprasa se hinlaio hwnkhe abo Tiprasa no bole. Tini Komol Kanti Tripura ki Tiprasa ya diba? Ha? Tiprasa ya diba bo khe? Bo media hinwi nwng siniya phano, nwng bono nihini bujogwi phano sawi mano bole. Hai hini bono amswk khe bunani abo to kok ya. Haiya diba? Abo sakni duskati drop hinwi samani, bono bo khi sil chalaimani abo bai pai thangya abo. Tamo hwnkha khe kaham solution o jaga no wngo, mili laima bai, nini hamjakma bai, abo se kaham solution phainai. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha, haino hai narak sinak mapli kasaibaikha social media o, mokol baithang eba khuk baithang narak sinak mapli. Hingkhe tei tabuk tei boksano puilano mapli nugwino, kaham khe saimani tongna eba kaham kheno buji manwi tongna, tinini mapli bo phai wngno. Hingkhe tei tabuk tei boksong tinini mapli wngkha bai se. Haino hai belai kheno chini khoroksa chini Tipra Motha party ni chini Sir Paritosh Debbarma. Tini salo o bai khe belai kheno chini Tipra Motha party ni o bai khe BJP party o belai kheno join khlaiwi thangkha eba bahai belai kheno bana rok bai hinwi belai kheno tadak sidak mapli kasaibaikha. Tei amoni yagulo o bai khe chini Sir Paritosh Debbarma o bai khe Tipra Motha party ni BJP party o, o bai khe belai kheno join khlai thangmani yagulo belai kheno tabuk jora twi chini tei naithok Tiprasa lukurok belai kheno kok khuk pepla laijak. Tamoni bwla o bai khe rang puisa ni nai de o bai khe Tipra Motha party no yakarwi o bai khe BJP party o join khlaio hinwi nai. O bai kokthairokno twiwi bo belai kheno lukurok kok silchamung belai kheno phailaijak. Tamoni bwla o bai khe agini salo hwnkhe Tipra Motha party o o bai khe kaham kheno khlaiwi tongmani yagulo o bai khe tabuk hwnkhe Tipra Motha party ni BJP party o obo hai khe join khlai thangmani bagwi. Tei amoni yagulo bo chini kubui kokno sawi khwnai rwkha chini Sir Paritosh Debbarma. Tamoni bwla obo hai khe chini Tipra Motha party no twinai belai kheno khuk hingkha. Tamoni bwla obo hai khe agini hai khe aswk samung rok belai kheno rule khe choliliya hinwi nai. Eba bo hai belai kheno personal babe eba bo hai kok khwnalaiya. Jar jemnai obo hai khe belai kheno samung khlaiyo hinwi nai bo chini o Sir Paritosh Debbarma khuk hingkha. Aboni bagwi se bo obo hai khe Tipra Motha party no yakarwi obo hai khe BJP party o join khlaio hinwi nai chini tei tabuk tei buksongno sawi khwnarikha. Hingkhe tei tabuk tei buksongno mapli nugwi bo buji manwi tongna. Phaidi hingkhe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok saiwi tini salo chini Sir Paritosh Debbarma Tipra Motha party o obo hai khe agini salo khlai phaimani yagulo tangwi bo obo hai khe tini salo BJP party o join khlainani nangkha. Eba obo hai khe belai kheno lukurok tabuk jora twi khuk pepla mano twinai bo tini salo tamni sawi khwnarikha abono twinai chwng kisa kaham khe bujiwi nailaina. Hingkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe nai tongdi tini no mapli no. Je tabukni o jorao emotionally ang swkangni simino sawi phaio, emotional over excited abo wngya, abo ang chajak thaiya. Hingkhe tei kaisa kok hwnkha khe, double game aborokno bo ang bisi gothijak thaiya. Ang rajniti thwngwi mano jotesto, rajniti jotesto thwngwi mano, kintu ani borok bai ang rajniti thwngwi maya. Abo ani sago phaiya do, ani bwkhao phaiya, rajniti ang bui bai thwng mano. Ang kintu nijini dopha bai ang rajniti thwngwi maya. Tini tamo wngkha, tini ang tam bagwi ma phaikha hwnmale, phainani baddo ma wngkha ang. Tini o jagao ang BJP party o phaimani, ano ang phaina muchungwi phaimani abo kwlai sukya. Do. Tagarwi rohojakma hai kheno ang phaikha. Tangwi hwnmani le, Tini nwng o kok swngkha jehetu ang srai srai no sachino. Je jagao Tipra Motha norokni channel ni bisingtwi bo ang sana naio. Tipra Motha no chengwi phai phuru norok bo nukha na Paritosh Debbarma ni obodan tamo tongmani. Oboisoi. Tini hadulwi bodulwi chawi sara Tripura gwnangwi puplegwi Tipra dophani thansano bubagrani bisingtwi thansani khorangno pirkha. A pirmani jora borok belai kheno kom, borok kwrwi tha. Hai phano a jora IPFT rok bai bujaknani, tokjaknani hinjakkha, jaga jagao bwtharjaknani hinjakkha, hinjakkha, sajakkha. Jekuno somoyo bubagrani wngwi jekuno kotor mane guard rinani hwnkha khe ang bektigoto babe guard riwi tongo, kok sawi tongo, Tiprasani bagwi kok sawi tongo. Phiya ba tini o jaga norok bo nugwi tongna, ang Tipra Motha chengwi phai phuru, chwng chengwi phai phuru ang wngya, chwng chengwi phai phuru bo jaga tongmani. Tabuk present o tamo tong, ang nije se o Tipra Mothani tamo ang saimaliya. To. Jephuru IPFT rok bai bujaknani, tokjaknani, bwtharjaknani hinjak phuru wngkha khe Paritosh Debbarma. Tabuk Tipra Motha songchawi party khlaibaimani pore MLA minister wnglaibaikha, kok sanani jora ma, jora kwrwikha. Tini party program rok wngwi bo kok sanani jora kwrwi, jora pai thango. Kok sana muchungwi samani kok ya do, tam bagwi mane public rok demand khaio onek somoyono, dara nono nugwi chwng puilani simi nini kok bai chwng Tipra Motha o join khlaimani, chwng kha nangwi phaimani. Thik, thik, thik. Tini chwng meeting o eba misil o phaimani, chwng o jonosobha phaimani nini bason khwnanani hinwi phaio. Othocho ang borokno sarakya je o jagao ani jaga kwrwi hinwi. Do. O jaga ani jaga kwrwi, o jaga ani kok sanani jaga kwrwi, ang borokno sarakya, ang tini lengjak, norok je sanai bongni kokno khwnawi thangdi. Ihin dara nini kok chwng khwnana muchungo. Borokno ang ani kok rohorwi manliya. Aboni bisingo ang kok sanai borok, dophani bagwi samung tangna muchungnai borok ma khaiya. Hwnkhe amo haino nugwi Facebook live rok khaikha, ang social media twi phano ang dophani thani ang message ma rw. Aphuru hwnkha khe bo, a borok rok teisa phaiwi Facebook ni neta. Bini tam quality tong, bo borok bo jaga tam khai, bini logi borok bwswk tong. Facebook ni neta simi sibla bo ba. Hinwi salaio. Hwnkha khe ang bahai khe khorang khajagila ani bukhuk muthubjagwi ang bahai khe tongnai sagari. Khe aboni bagwino tini ang baddo wngkha, ang kwbangma jorao ang balukkha, ang balukkha je chini Tipra Motha o tabuk je tongmani o system chaya, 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 ang onek bar saka. O system no change khainani nango. Dol bai dol walai laimani, dol bai dol kutuk laimani norok nugwino tongna. MLA bai minister walai laijak, MDC bai MLA walai laijak. Khe dol kaisa da walai, dol kaisa walai laiwi. Chwng khai dophani hinwi kha nangwi, kha nangwi bo bai, bo bai, bono guard riwi, bono guard riwi, bo bak juddo khlai laiwi, juktigoto, jukti songgoto twi laiwi, jobab bondo khai rw buini. Kha nangwi. Khe norok hwnkha khe saka saka BJP bai alliance wngnani phuru bo alliance wngna muchung ya twtwi ani ang le kubui kok jeta ang alliance wngna muchung ya phuru. Tipra Motha party se khai hwnkhe party o tonglaini chwng alliance o thangya. Alliance o thanglaikha. Hwnkha khe yang saka o hwnkha khe neta bai neta hwnkhe mililaijak, ek logi chalaijak, tonglaijak, tongthoklaijak. Hwnkhe nwng sadharon public rokno hwnkha khe, voters rokno hwnkha khe, ei BJP no ta kari di, ungko no ta kari di, bo bai bo walai rijak, ta mililai di. Hwnkhe neta bai neta khe mili tongnai, public no hwnkha khe divide and rule khai toni hinwi. Dol ni bisingo gusti kundol. Bo IPFT ni phainai pu, bo INPT ni phainai pu. Hwnkha khe chwng to thansa se hin phai hwnkha khe, o jaga chwng bai chwng thwngnani bagwi ya ble. Ang chwng bai chwng rajniti thwngwi maya. Aboni bagwi ang oro muchung liya. Hwnkhe ang jephuru ani bwkha koira kaira, i borok muchung khe koiyo do. Borok muchung kono koiyo, bupha bai bwsa bo jorao koilaio. Nok nukhungo takhu bai takhu bo koilaio. Kintu guardian kaham hwnkha khe bo, nok nukhung kaham hwnkha khe bo, tam bagwi nini bwkhao tam koimani tong? Swngnai bile na? Tabuk ani 48 Koromsarani MLA buiya. Ani buprang se, ani apon buprang. Ano bo nugui tongo, ang bono koyekbar bo saka, call khaika, system chaya wngwi tongkha, ano oro phaikha di, bini oro thangnani hwnkhe bo sango pango koyekjon public rok akaikha, je koyekjon sango pango tongnai rok abo officer rok thangwi bo wngkha, bui personal kok sana thangwi bo wngkha, borok kaska khlai liya. Hwnkhe a system no ang bahai khe gosi sinai public se chalok liya hwnkha khe ang le o jaga o chorwi tongwi tam khai sinai ba. Hwnkhe abo ano nono nangliya, ani nok gana program wngwi thango. Social worker ni chini party ni borok rokno twlangwi thango. Abo koimani kok simi ya do. Ang borokno onek bar saka, abo ang muchungmani simi ya. Kubuni party ni borok rok sujuk mano. Je dol bai dol nol laijak, dol bai dol kha khek laijak hinwi sai mano. Thik. Hwnkhe bo buiba ano oro thang sinai ble, na? Hwnkhe tini ni o jorao ano khoroksa phano swngnai kwrwi. Khoroksa phano swngnai kwrwi, tamo wngwi nwng nini bwkhao kunu dukho da tong, tamo wngma tong. Swngdi, swngkha hwnkhe ang sanai o system chaya kho, obo khlai mankhe khlai di. Kintu system ni kok onek bar ang saka, abo poriborton wngya. Chini Tipra Motha o nai di, je borok dol ni birudde chiriknai, dol bai dol walainai, bo promotion mano, je kubui kubui khe dophano hwnwi hamjagwi bubagrano logiri tongnai, bo hwnkhe swklwkjago, kebengjago, bini ungkologo hamya sajago, hamya nangjago, obo hai se wngwi tongo. Hwnkhe tonglaithung ta borok. Hwnkhe tabuk nwng o jagao BJP bai bo alliance tongo. Teisa BJP party bo hamya hwnlai walai laio, borok bai borok mili laio. Hwnkhe ang orono dopha, orono rajniti. Hwnkhe abo tam rajniti ba, hwnkhe ba ang direct dopha khe dophani samung tanglai sinai, phaidi, kebo phai miya. Hwnkhe rajniti khe bo rajniti, ang srai srai rajniti khlai sinai. Rajniti twi bo dophano hamkrai khlai mano. Ang obo nainai. Tini BJP party o phaimani pore obo ani bak sadinota jodi kwmawi thango hwnkha khe ang bono bo yakanai ja tangkha ba. Kintu ang no samung tangnani sujug rio, borok bo level o samung tangnani sujug ri, samung tangnani sujug ri khe ang samung tangnai, samung tangnani sujug riya hwnkha khe ang nangkha khe achugwi tongnai, tamo kha ba. Main kok khai abono ang tini phaimani karon obono, tini ani a koitang kaitang hai ang bo bwkha dukho nangma ba, nugwi tongma ba. Abo ang simi nukya, sara Tripura ni borok no chini Tiprasa rok no nugwi tongo. Obostha bo jaga o tong. Do. Phiya ba abono kebo chernai kwrwi, tini ni dino hwnkha khe ano kwbangma borok call khaikha, tini call khaina rwngkha. Aswk din ani koitang kaitang nuphuru norok ano call khaina rwngya da? Ano kok sanani rwngya da? Emonki ang kwbangma chini neta rokno saka, ang omo hai tongmung hwnkha khe le wngjak thaliya. Are nwng ekbar ano tamno wngjakya swngna nangmani bile na? Biko koijon swngkha ba, tini ang phaimani pore khe baksa borok rok, "Obo da dopha, obo da, bobo batpar sibla, ahi sibla," hinlaigra sitwng borok ni bujimani tongkhe borok bujinai, jotesto bujinai. Ani bujima o ang chongkha je oro dopha tei rajniti no ek logi mili lab kwrwi, rajniti khe bo rajniti, nwng alliance tongwi saka saka miliwi ungkulo ungkulo walai lai ang tongliya. Bas, hwnkhe o jaga o jotesto ano khobor bo nakha. Chini mondol president Achulis Koromsorani, Sanjit Debbarma, jotesto bo joto bai mili samung khlaikha, ani khobor nakha. Chini takhuk Bipin Debbarma, state GS, bo ano khobor nakha. Chini da Bikas Debbarma montri, bo ano khobor nakha. Hwnkhe ani dolni borok wngwi ano khobor naiya, buini dol ano khobor nao. Hwnkhe ang sabono apon, sabono por hwn chongnai ba. Je borok ani khobor nanai, samung tangnani sujug rinai, ang bo bai samung tangwi nainai te tamba. Nwng ano oro samung tangna si riliya, norok nai nai di. Je party wngmani pore o, onek, onek somoy ano omo hai bo saka. Je kwtal kwcham ni kok ya do, ang kwtal kwcham ni kuno din basiya ku. Kintu amo hai chwrai rok jephuru ano sao, bwkha o agat nango, ang bo borok bwla. Nwng Tipra Motha songwi se, wngko songchai phai hwnwi tam la, nini tam poto, nukha da, chwng le tabuk ulo phai phano, chwng state ni, state committee ni chwng. Chini omo hai pot tongo, secretary pot tongo, ahai pot tongo. Nwng ano bengaina nangya bwle, nwng manwi khai tongkha, khaidi. Abo ani kolom twini bwthai, norok wngmani ani kunu dukho kwrwi, norok sabo ani Tiprasa, chini Tiprasa, ang khusi. Kintu hai hwnwi nwng ano bengaina nangya bwle na. Hwnkhe tini aro bo bengaio, uro bo bengaio. O Tipra Motha kwcham chwng khai phaimani aborokno muitu wngwi muituni mangpili hwn dikha hwnkhe aro bo bengai lai phaijak, biskara kok salaijak. Chini dolni bororok achung tongmani jaga ni. Tini simi ang chini dol kwrwi khe ang. Abo bongni dol wngkha tabuk. Ang khe ki, ang khe muchungo, ang nije kolom twi khiklaiwi, ani baba paralysis wngjak, bisna kwlaijak no yakarwi, Tipra dophani bagwi thansani hwnwi khorang pigwi phaimani, ang khe yakarno muchungnai o dolno. Kintu o system no ang chajakya, o system chaliyani bagwi ang o system o tongmaya, o niti no ang hamjakya, aboni bagwi tabuk ang je jagao ano khobor nakha, ano samung tangnani sujug rikhe ang oro samung tang phainai. Tini step nagra kha. Baksa baksa neta chini 48 Koromsorani neta rok salaio, "Nwng tamo samung khaiba, nini logi borok bwswk tong ba?" Kok koto koto ahai rai. Tongthung borok tongthung, ang borokno bo hamya saya. Borok twi dului mankha hwnkhe twi dul di. Tini ani logi borok khoroksa phano kwrwi hwnkha hwnkhe tini join khai paiglak khamu. Borok samung kaham tangkhe, bongni logi borok thangnai, ani samung kaham tangkhe, ba ani logi borok tongnai, ang kebono phaidi bo wngya, thangdi bo wngya. Ang tini phainani bo kebono, ang thangkha do, norok bo ani logi phaidi, ang hinya hi. Je twi dului manai kaham khe twi dului tongdi. Bulai toklaini rajniti ta khlaidi. Dophano hamjago, dophani samungo, nongni channel ni bisingtwi ang kok kwcharo, jesa party ni borok phano, jotono o Tipra dophani, o Tiprasani kokmangno sao, Tiprasani bagwi hamkrai khai phunukdi, ang bo mansak jorotwi aro norok ano samung, borok ano samung tangnani sujuk riliya, ang oro borok tabuk ano samung tangnani sujuk rikhai, ang tangwi nainai, khlaiwi nainai, aboni pore bwskangni salo samung baino porichoi mannai, hambai. Ata, hello. Tei kaisa swngmung, tini bwswk jora tei nini onugami, yakaba nini supporters rok nwng bai baksa phaiwi oro join khai phaikha na? Tini apatoto phainai o 230 poribar ni 920 voter phaikha. Hwnkhe aboni logi o kwbangma borok hamya comment khainai bo tongo, kwbangma borok bo kwrwngkha. Dara nono naiwi chwng Tipra Motha o hapmani nwng tabuk oro kwrwikha. Chwng nugwi bo tongo, nwng samani kok thik no hwnwi hino borok, ang thik wng samani kok ya, nwng samani kok thik no je kubui khe samung tangnaini oro kuno morjoda kwrwi kha, norjagwi no tongo. Hwnkhe borok bo bwskangni salo yapri senai a kok ang bai kwrwng hor lai tong laio. Hwnkhe tini baksa borok dukho prokash khaio, dara nwng tamgwi chwngno khe yakarwi thangkha, chwngno khe tangwi talangya nwng thangkhai, nono se nai phaimani chwng, nwng je jaga tongo, aro no chwngbo tongnai, hwnwi sahornai rokbo kwbangma tongo. Ang borokno bo nong channel ni bisingtwi kok kwcharo. Ang kebono nosto bo khaina muchungya, hamya bo khlaina muchungya. Ano borok nangliya ba ang phaikha. Aboni pore norok ano nangjago wngkha khe, norok bo ani logi phaimano, norokno kunu din na hinya. Belai khe hambai. Aw, tei kaisa swngmung atano. Tabuk je Tipra Motha nwng to salsa abo nwng sama simi ya, Tipra hasteni joto Tiprasa lukurok jotono nugwi tongo ba nugwi phaio. Sei suruni thekeno tini swk jora, mane miya swk jora nwng Tipra Mothani khoroksa Tiprasa rokno twi dulnai ba Tipra Motha songsa phuru no hoite, jebabe nini dukho kosto ba kolom twi khiklaiwi nwng o songothonni bagwi, yakhe o party ni bagwi samung khlai phaikha Tiprasa dophani bagwi. Phiya ba amo hai khe samung khaijak phano, o je Tiprasa rok je Tipra Mothano abo hai khe je poito chawi tongo, tini nwng khoroksa a jagani tamnai core warriors wngwi tini kubun jaga thanani baidho ma wngkha. Hwnkhe oro swngmung khe mose, aswk je Tiprasani hamkrai alada state wngya sa, chini Tiprasa rokni existence tei further times o tei wngwi manglakha hinwi je uansuklai tongmani, abo ki bluff da khai tong chini Tiprasa people rok bai, nwng tamo sanai sir? Aboni bepar twi ang swrai swrai ni kok ma sao, chwng ang agino ani motamot tongmani, chwng IPFT rok jephuru alliance o thangkha, aphuru durbol wngwi thangkha. Chini mudda kokno chwng tisawi maya. Chini Tipra Motha bo haino alliance o thango maneno, borok post ri ribaimani pore o chwng kok satokya wng thangnai. Aboni pore bo khwnalaiya, alliance wngkha, alliance wngwi don naikha, chwng chini agreement wnglaikha, agreement implement wngya. Hwnkhe teisa kwthawi bo tongnai, teisa orono thwnglai tonglainai, orono ekhak tongnai. Ang abo naimaliya, abo je borok tabuk je aro tongwi bujiwi tongnai rok, borok bujiwi samung khlai laigra si tong, ani bokhorok aswk kwrwi ang buji thaliya. Ani bujiman jora twino ang samung go yapri seka, samung tangra sinai. Rajniti twibo dophano tamo hamkrai khlaiman, dophani bagwino ang samung tangwi thanai. Abono main kok hwnkhe. Tei kaisa swngmung atano, obo je nwng je absaka sacrifice khai phaimani. Phiya ba nwng tini norjak kha, kinara wngkha o je Tipra Motha party o. Tabuk je nwng step nama mote. Obo ni ukulogo ki nini jara political colleague tongnai, borok da nini ukulogo sorojontro khlai kana, nwng bo bahai uansuk? Ang abo sorojontro da khlaikha, tamo da khlaikha, abo sanani thangliya, tamo wngkha khe norok bo nugwi tongo, norok media rok bo nugwi tongo, Tiprasa je tongnai borok bo nugwi tongo, tabuk borok bo bahai khe khlai tong, tamo khlai tong, tamo sorojontro da khlaina, tamo khlai norok nugwi tongo, bujiwi tongo, bwskang salo ang tebo nangkha khe salaiyano, nangya hwnkhe to sayawi phano kuno bepar ya. Ar sanani nango wngkha khe ma salainai, ang srai srai khlainai. Tamo wngkha khe main kok wngkha khe tabuk borok ano nangjakliya, kothai ano nangya ba, ang borokni kebeng mungwi tongwi lab kwrwi bwle na. Borok khlai lai thung, bongni birudde bo ang kuno kok saya. Borok khlai lai thung. Kintu ani birudde jephuru kok sana thangkha, ang aboni prokrito jobab le ang rinai. Acha, oboni loge loge tei kaisa ekdom kotor nwng je tini yapri semani yagulo ukulogo kaisa kotor o je Tipra Motha, chini Tipra Motha party ni to joto nai supremo wngkha chini ha bubagra. O je nwng osok je negligence khaijak tongmani. Ba nwng je chajakya wng tongmani nini je opinion rokno chini ha bubagrano khe nwng obono twi sada sawi kha ba mada malai kha? Ang o kok rokno twi bubagra bai jotesto salaikha. Bubagra bo belai kha khamjakno, bubagra bo muchungo jotono twi dului chabwi tongnani. Ebong kwbangma jorao no rajnoitik neta rokno onek bar no saka, waire wai saka, norok kebono personal attack ta khlai lai di, rajniti khe rajniti khlai di, kajniti khlai di. Bo jora sao bole rajniti no karwi kajniti khlai lai di, samung khlai lai di, miliwi kwthawi tong di. Hwnkhe bubagrani kok koijon khwnanai tong siba? Koijon khwnanai tong? Bubagra dagi o omo hai personal attack ta khlai lai di. Teibo personal attack khlai laio chini o bodolo. Hwnkhe bubagrano ang jotesto agi bo hamjago, tabuk bo hamjago, ulo bo hamjaknai. Bini proti ani respect tongo, tobo tongphlainai. Tamo khe bubagrani kok pojonto oro nanai khub borok kom wngkha. Bubagrano, bubagrani poja no heleng rinai karwi, saka saka, saka saka, dopha dopha hwnwi chirigwi tongnai rok maximum no bubagrano pressure rinai borok rok mangsi o jaga o tongwi tongo. Aboni bagwi ang bubagrano belai kheno hamjago. Bini bagwi ani jora muktwi bo kogo. Ang omo bagwi no naini dinorok jora o bubagra noro ang praino thango agi, bubagra ni hino ang bo thango. Bubagra bai ang kwthalwi tongo. Kintu o ajkal rogo ang bisi thangtaliya. Tangwi himale kam nangwi dangkha, nangyawi dangkha saimaya bubagra mai chanani, twi nwngnani pojonto bubagra no jora riya. Amswk khai bororok haino aswk lai boya khaibo, boya khaibo, boya khaibo. Aswk khe lengpro ri toni o ang muchung liya. Ang muchung liya. Bubagra bai salaikha, kintu bubagra bo abono songsodon khlai ri manya. Bo hwnwi joto jagao thangwi joto level no bahai khe thik khaina bana. Bini kok khna bai. Mane sana thangkai, kene khe onusason mani lailiya abo hai. Joto no nugwi tongo. Tabuk chini Tipra Motha kuno rules kwrwi kha, kuno niti kwrwi kha. Je jani ja mantwi o amra sobai raja, raja rajotte hwnma hai chwng tongsu. Joto no raja se tabuk. Bubagrano se ulta proja sanamwi tonbaisu. Tini swk jora tele chini ha bubagra nwng bai kwrwngnani chaitok, chara chaitok kha bo hai. Chaitok kha, ang bo bai ang kok bo salainai, saya tongya, ang khogwi phaiya. Bubagrano call khaikha, tamo khe ang program o tongmani jorao ang bini call receive khlai manliya. Ang horo kok salainai, tabuk samung pai. Tabuk idaning o chwng nukha, chini tabuk BJP party ni je kunu jaga activities wngkha hwnkhe chini, especially chini TTADC area o. O jaga bibhinno bhabe atkijago, bujago, tokjago, swkango recently Hejamara o gotona wngwi thangkha, a jaga chini khoroksa takhuk koktwma thumnai Komol Kanti Tripura, bobo sago belaino dukhu mankha. O je patimung rok pari tongmani, abono twi khe nini bwkhak twi tamrok sana muchung? Belai kha khammani kok abo, jesa party ni phano wngthung, tini bono bo dus rio, bono bo dus rilai do. Dus rima bai simi pai thangya. Hai diba? Nwng jesa phano rajniti khlai di, rajniti hwnkhe rajniti khlai di. Nini niti kaham hwnkhe nono rwktharnai, nini niti hamya hwnkhe nono yakarnai. Phiyaba bulai toklai, a bulai toklai ni rajniti, abo bai borokno narwgwi maya. Twi kutungo a bwthakya, twi kwchango, o sakolomo a jagao se a bwthago. Thik, tini CPIM 20-25 bochor rajotto khlaimani yagulo, tangwi tini baithang ba? Tangwi baithang? Bulai toklai, bono sikiriwi, bono buprewi, sikiri kha, kaino narwgwi mannai hin chongmani a ohongkaro baithango do. Tini jesa party ni phano wngthung, ang nong channel ni bisingtwi obono koina muchungnai, hamjakma bai kwbangma hamyano phobwi mano. Nini hamjakma tongkhai, nini tong kwchang tongkha hwnkhe, nono borok kebo yakarwi thangya, yakarwi thangnai bono se kiphilwi ma phainai. Thik, thik. Bulai toklai bai kebo no narwgwi manya. Kebo no narwgwi manya, hai si kok. Aw, aboni box no tei kaisa swngmung khe, obo aswksa gotona wngwi thangmani pore phano, unfortunately, chini jara leader him tongnai rok ba leader hinwi chongjak tongnai rok, borokni buktwi statement rok nugo, obo hai bulai toklai jaga ba bono bo media hinwi siniya ba bobo a kwcharo phai bujak khna ta abo hai rok hinwi ekdom kwlai sakai statement rima rok nugo, sir. Hwnkhe obo tabuk swngmung khe mo se khoroksa media no o je reference je khnamani chwng, nini phone hola naigwna recording da khai hinwi rogo phone hawi bokhok ka hinwi jeng mangpili nukha o je media takhuk je bujakmani bo niji samani kok. Hwnkhe jodi so media se hinwi siniya hwnkhe nini phone naigwna hogadi recording da khai hinwi abo je bokhokmani ba bokhokjak kha. Abo bwswk jora twi o je neta rok ni je statement rima bai nwng bobo hai mane gothokjak, bobo hai nini personally views kaisa abono. Abo a kok a jaga kuno satisfaction kwrwi do. Nwng tini mobile record khaio, khaiya, hinwi nwng mobile seknai, buparanai, nono sabo odhikar riba. Bo media phano wngthung, media ya phano se wngthung. Nwng bono bujogwino sai mano. Bo jodi no a jaga a news khainani moto ya hwnkhe nwng bujogwi sadi bono. Buiya bole na? Tiprasa, Tiprasa se hinlaio hwnkhe abo Tiprasa no bole. Tini Komol Kanti Tripura ki Tiprasa ya diba? Ha? Tiprasa ya diba bo khe? Bo media hinwi nwng siniya phano, nwng bono nihini bujogwi phano sawi mano bole. Hai hwnwi bono amswk khe bunani abo to kok ya. Haiya diba? Abo sakni duskati drop hwnwi samani, bono bo khi sil chalaimani abo bai pai thangya abo. Tamo hwnkha khe kaham solution o jaga no wngo, mili laima bai, nini hamjakma bai, abo se kaham solution phainai.